Kami kitai deka nemu sapa bagi Kumang Sarawak ungkup taun 2026. Taja pan enda enggau bepekit entak jan. Jantung majak balat, majak keketap, nanda ke ati berasai kesal. Sapa enda bagi semilan iku kumang ke berebut gelar kumang malam tu ke patut nerima gelar kumang Sarawak 2026 Nelina ya. Asai kesal ku dijungkal kandang dada. Lebih agi meh sida iya ke bepekit nya lagi meda enti tua udah kesal. Nyadi asai ku malam tu mega sida tu ukai semina datai tubuh murus tang sida tu begulai enggau tukang kebat pia mega enggau bala penyukung-penyukung ke datai ari selampur menua Sarawak malam tu bala. Ya, sekali agi uji tempap ke jari ngagai kumang-kumang kitai ke benung bejalai nuju panggau. Bajik bajik chukup iya engkeman pejalai air lundai. Iya sigi endang amat bajik aruh sida tu ngari ke tiap bagi menua ke diari ke sida iya ke udah nerima gelar Kumang ari Limbang nyentuk ngagai Kuching. Betul. Ari utara terus ngagai selatan menua Sarawak. Tuah manuk bana peda betisik tuah. Tuah mensia nadai sapa nemu. Ya kitai pechaya semilan iko sida tu ngembuan mimpi ke sama, juluk ati ke sama. Tang semina nasib aja nentu ke. Penuduk antara semilan iku sida tu. Penyokong-penyokong raban Kemang Sarawak 2026. Ngagai kita iya ke empai bulih penuduk ba luar din, sama bela kitai masuk ngagai pentas utama baka ke malam tu ngambika kitai sama bela meda pemekit sapa bagi sida iya ke bulih gelar Kumang Sarawak taun 2026. Kitai ngenudukka bala pemesai kitai. Ya sekali agi munyi ke kami duai tulung madah ngagai bala kaban belayan kita ngambika orang nemu pengawa kitai di Miri baka ke malam tu kitai kaya enggau adat main asal kitai ya. Malam tu chukup rami ba panggau Gawai Dayak Baza enggau Indo Culture Festival kitai di Bandaraya Miri ke malam tu. Ya betul bana. Nyadi enti semua bala meda ba atas panggau, sida tu ukai finalis tang sida tu udah kala mai gelar Kumang ba sitak menua sida iya empu banau. Iya. Tu maya raban Kumang ke deka begugurka penuduk Kumang Sarawak 2026. Terima kasih. Ati tu majak kesal Liwa sebut ke sida ke pekit tau. Besai tuchum bala diplomat ba mua tu bana. Ya, kitai malam tu diberi peluang ngambu ba ati diri sapa bagi sida semilan tu ke patut pulai enggau gelar Kumang Sarawak 2026. Betul. Baka ke bela nikam tikit benasit. Ya peda aku chukup tusah bala akim ke nentuka penuduk sida semilan tu ngema tanggung pengawa ke chukup berat. Tu meh Patricia Selivia Anak Sibat, Kumang Gawai Limbang 2025. Ngagai orang bujang ke ka nemu, Patricia tu ada kena 6 ari bulan 8 taun 2007. Bebansa Iban ari Rumah Aping Jembatan Lubai Limbang. Nyadi peninggi Patricia tu 167 sentimeter. Ngembuan tikas pelajar STPM lalu ngembuan juluk ati deka nyadi pengajar. Nyadi maya lepa Patricia Salivia tu rindu macha enggau mega ngajar. Kumang ari Limbang tu ngembuan pengelandik bejaku Iban, Bisaya, Bahasa Malaysia enggau English. Lalu pengelandik ke dikembuan iya tauka talents ke dikembuan iya, iya nya nyangkah. Uji malik ngagai panggau bala kita ke pengabang ke betekang mayuh berintai. Sama berati ke pemajik gamal beremua tampak baka senaya bulan kembung minggai. Ngena ngepan chukup menbam bekayu sidan diperekuh rawai. Singkang iya ngenying nadai penimpang ayun lundai. Aruh indai meri iya gelar Puchung Gadung Serangan Pugai. Orang Limbang tembam ke jari ngagai Kumang Gawai Limbang 2025 Patricia Slavia Anak Sibat. Kemang ke ngena pelakat nombor dua, Rachel Angeliana Anak Jelemin. Udah kala mai gelar Kumang Gawai Dayak Daerah Lubok Antu taun 2025. Taun tu Kumang tu magai umur 23 taun, berbangsa Iban lalu penatai ari Tuai Rumah Johnson, Taung Ili, Batang Ai, Lubok Antu. Ngembuan peninggi 156 sentimeter. Tikas pelajar, Ijazah Sarjana Muda dengan Kepujian Pendidikan. Lalu tu iya agi nyadi pelajar ba Unita International University, Kuching, Sarawak. Juluk ati ku iya, iya deka nyadi pengajar. Nyadi pengawa maya lepa dikerindu ke iya, iya nya macha. Lalu iya tu fasih bahasa Melayu, English enggau mega jaku Iban. Lalu pengelandik main asal ke dikembuan iya, iya nya ngajat pua kumbu. Uji malik ngagai panggau bala kitai pengabang ke betekang mayuh bebala. Sama beratika kumang tu ke udah chukup chakah besedia. Pemajik sereta tampak mua iya baka bulan kembang segala. Ngena ngepan chukup nemban bekain sidan mansau jera. Pejalai ayu lundai jari dikepai sama sereta patut penguak tangkai pengada meri iya gelar. Puchung Gadung Jayau 1000 Guna. Rachel Angeliana Anak. Jelemi. Nyadi ngutu aku ngangkat ke kumang ke ngena pelekat lumur tiga. Hemeda Mede anak Drake. Kumang Daerah Bintulu taun 2026. Ni orang Bintulu uji tembap ke jari. Medal tu ada kena 19 ari bulan 9 dalam taun 2004. Bebansa Iban. Penatai asal ari Rumah Malik, Sungai Kebulu, Ulu Jelalong Tuba. Ngembuan peninggi 162 sentimeter lalu tikas pelajar Sijil Pelajaran Malaysia, SPM. Ngembuan juluk ati deka nyadi polis. Maya lepa Amanda tu rindu belagu lalu bansa jaku ke landik iya nya jaku Iban, Bahasa Malaysia enggau English. Lalu pengelandik ke dikembuan iya iya nya ajat antu pala. Uji malik ngagai panggau bala kita pengabang ke betekang mayuh betugung. Kumang ke chukup gaya di atas panggau gantung pemajik baka senaya bulan kembung. Ngena ngepan bekain sidan betating gerunung peda pejalai ngenying ayun lundai baka penerebai burung tiung. Patut bengua karung pemedung meri iya gelar Puchung Serangan Jayau Ai Mata Duyung. Kumang iya ke ngena plakad nombor 4, Shalini Agnes Anak Ali. Kumang Sebauh 2026. Ada kena 7 April taun 2003, berumur 23 tahun, berbangsa Iban lalu penatai asal ari Sebauh Bintulu. Peninggi dikembuan iya 159 sentimeter. Lalu tikas pelajar iya Bachelor of Human Resources with Honour. Iya pen Universiti Malaysia OUM. Lalu juluk ati iya ko iya, iya deka nyadi HR. Pengerindu maya lepa iya rindu belajar ke main asal kitai Iban lalu ngembuan pengelandik bejaku Iban, Melayu, English enggau Bahasa Cina. Lalu iya tu ngembuan pengelandik iya nemu ngajat lalu betabuh besanggai beganu bejawang lalu iya mega landik nimang ai ansah. Iya sekali agi uji malik ngagai panggau bala kitai pengabang ke betekang duduk besekut. Perati ke kumang ke udah genap tiap sukut. Pemajik gamal bemua cheria tuchum lelegup. Ngena ngepan chukup nemban bekain sidan buah balik kelukut. Pejalai ayu lundai baka ke dipuput ke ribut. Patut penguwa tangkai pengandut ngelar iya puchung gadung serangan minyak wangi chap drut. Kumang Seratok 2026. Mayuh orang Seratok enggau kitai malam tu kini. Uji inga ke agi tempap jari kita. Olivia ada kena tujuh hari bulan 12 dalam taun 2006 bebansa Penakan Kenyah Iban. Penatai asal ari Rumah Chaung Sungai Engkerumai Ulu Ruban. Peninggi kumang kitai tu 168 sentimeter lalu ngembuan tikas pelajar STPM lalu ngembuan juluk ati deka nyadi lecturer tauka pensyarah. Maya lepa, Olivia rindu bemain volleyball. Aruh iya kitai meda tubuh iya chukup ruri tauka slim. Landik bejaku Iban, Melayu enggau English. Nyadi pengelandik bukai ke dikembuan iya iya nya beganu. Uji malik ngagai panggau bala kita pengabang ke tekang duduk betunga. Berati ke kumang ke udah chukup tempa. Pemanah dipeda nyengala bekulit burak upa. Ngena ngepan chukup nemban bekain sidan mayuh chura. Peratika pejalai ngenying iya lundai baka penerebai burung puna. Patut indai tangkai penguwa meri iya gelar Puchung Gadung Serangan Jayau Pengiga. Ya, sekali lagi tempat kejadian. Iya nya Kumang Joyce Elisa anak Jantung. Kumang Gawai Song taun 2026. Ada kena 24 bulan 2 2003. Taun tu umur manggai 23 tahun. Bebangsa Iban. Natai asal ari Rumah Rislin Laja Nanga Beraran Batang Rajang Kapit. Ngembuan peninggi 160 sentimeter. Tikas belajar ke dikembuan iya Bachelor's Degree in Human Resource Development. Lalu iya diatu benung nyambung pelajar iya di Universiti Malaysia Sarawak. Ngembuan juluk ati nyadi HR Officer lalu iya tu tadi. Maya lepa ko iya, iya rindu bedancing. Ngembuan penau bejaku Iban, Melayu enggau Bahasa Cina lalu iya tu ngembuan pengelandik kitai main kitai bansa iya nya ngajat Batang Rajang. Uji malik ngagai panggau bala kitai pengabang ke betekang duduk betatam. Perati ke kumang ke udah chukup ngam. Pemajuk gamal bemua cheria baka pengerembai bunga bungai kantan. Ngena ngepan chukup nemban bekain sidan badas tipan. Pejalai ayu lundai baka penerebai. Burung Bayan. Patut penguwa tangka indai ngelaya puchung gadung serangan jayau keran. anak Stewart. Kumang kita tu ada kena 11 hari bulan 7 dalam taun 2007. Bebansa Iban, penatai asal ari Kuching, Sarawak. Ngembuan peninggi 160 sentimeter. Tikas pelajar Diploma in Geomatic ari Politeknik Kuching. Lalu kumang kitai tu ngembuan juluk ati deka nyadi survey engineer. Maya lepa, iya rindu nero tauka melukis. Landik bejaku Iban, Bahasa Melayu enggau jaku Cina. Pengelandik bukai ke dikembuan iya, iya nya ngajat pinggai. Uji balik ngagai panggau bala kita pengabang ke betekang bebala mayuh. Peratika Kumang ngembuan pemajik gamal baka perenama bulan kembung penuh. Ngena ngepan chukup nemban bekain sidan buah chukup jelan enda merapuh. Bejalai ayu lundai baka pelabuh daun buluh. Patut bengua tangkai indai ngelari puchung gadung serangan pengaruh. Ya, sekali agi tempap ke jari ngagai Ep Esmeralda Ilam anak Stewart. Ayam. Ada kena 3 Januari taun 2002. Taun tu manggai 24 taun. Berbangsa Iban lalu penatai asal ari Mukah. Mayuh orang Mukah ditu. Ngeman peninggi 163 sentimeter. Lalu tikas pelajar dikembuan iya Diploma in Early Childhood Education. Ngembuan juluk ati nyadi businesswoman in education, ku iya. Lalu iya deka nubuhka a learning centre for autistic children. Pengerindu maya lepa iya tu suka tauka iya tu rindu macha lalu iya mega rindu berapi. Ngembuan pengelandik bejaku Iban, English, Bahasa Melayu enggau Bahasa Jepun. Lalu iya mega bisi ngembuan pengelandik iya nemu benganu enggau iya nemu ajat lama. Uji malik ngagai panggau bala kita pengabang ke betekang mayuh beserak. Peratika Kumang ke udah chukup ipak. Pemajik gamal bemua cheria baka purnama bulan kembang ransa. Ngena ngepan chukup nemban bekain sidan berawai pirak. Pejalai ayu lundai baka penerebai burung peka. Patut beradai indai tangkai penipak meri iya gelar puchung gadung serangan jayau minyak kelapa. Tiara anak Harry. Kumang Gawai Balai Ringin 2025. Elisia tu ada kena 25 hari bulan 5 taun 2005. Bebansa Iban. Penetai asal ari Kampung Bintawa, Sungai Barik, Batu 27 setengah Jalai Kuching Seria. Ngembuan peninggi 160 sentimeter. Tikas pelajar Diploma in Teknologi Aquaculture ari Politeknik Sandakan Sabah. Juluk ati tauka cita-cita ingin menjadi seorang pakar dalam bidang teknologi akuakultur atau menjadi pensyarah dalam bidang akuakultur. Pengerindu maya lepa, Elysia rindu belagu. Landik bejaku Melayu, jaku Iban enggau English. Kelimpah ari nya, pengelandik ke dikembuan iya nimang anak mit. Uji malik ngagai panggau bala kita ke pengabang ke betekang duduk bekedugau. Perati ke kumang begamal chukup imun, pemajik gamal bemua ceria baka perenama bulan senayau. Ngena ngepan chukup neban bakayan sidan bechura mansau. Peda pejalai ayun dundai baka pejalai burung bangau patut pengua tangkai pengandai ngelar iya puchung gadung serangan jayau lelengau. Sekali lagi tempap jari ngagai Elysia Tiara Anak Harry Kumang Balaringin 2025. Ke lumur tiga, Amanda Amide Anak Drake. Lekat ke nombor empat, Shalini Agnes Anak Ali. Kena pelekat lumur lima, Olivia Untai Udau. Pelekat nombor enam, Joyce Elisa Anak Jantum. Pelekat lumur tujuh, F. Esmeralda Ilam Anak Stewart. Pelekat ke 16 nombor lapan nya Vanessa Sarawak. Kena pelekat lumur sembilan, Elysia Tiara Anak Harry.